Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bareng saya di channel Pijat Sehat dan Herbal Alami. Nah, untuk teman-teman yang baru bergabung bersama channel Pijat Sehat dan Herbal Alami, saya ucapkan semoga kalian sehat selalu dan panjang umur. Dan jangan lupa ya, like, komen, dan subscribe-nya ya. Saya tunggu. Nah, untuk video kali ini saya akan menunjukkan kepada kalian tentang pemijatan masih di bagian tangan yang fungsinya untuk meringankan atau meredakan kalau kalian lagi terserang batuk. Nah, caranya seperti apa? Caranya cuma satu titik yang ada di tangan. Nah, kalau kalian kerasa batuk, nah, coba kalian pijat titik di bagian sini. Nah, di bagian sini ini fungsinya untuk meringankan, bahkan menghilangkan atau menyembuhkan batuk. Nah, ya di sini. Jadi titiknya letaknya di sebelah sini. Di sini kalau kalian ngerasa batuk, biasanya di sini ada semacam agak bengkak gitu ya, agak bengkak, ada benjolan sedikit. Nah, kalian tekan di sini, tekan, nah, pijat. Nah, rasanya itu panas ya, emang sakit, cuma jangan khawatir, itu akan mengurangi rasa atau sakit batuk kalian. Nah, di sini letaknya. Nah, di sini letaknya. Nah, sebelah sini. Itu pasti kena batuk. Untuk rasa batuk bisa dihilangin atau diredakan, bahkan dihilangin di titik sebelah sini. Sama halnya dengan tangan sebelah sini juga. Letakkan di sini. Letaknya sebelah sini. Sama. Letaknya titik di sini. Itu guys, pasti kalau Anda mengikuti tutorial video saya ini pasti cepat paham, dan semoga tutorial ini bermanfaat bagi kalian yang udah bergabung bersama channel Pijat Sehat dan Herbal Alami. Saya ucapkan semoga kalian sehat selalu, panjang umur, dan saya ucapkan salam sehat untuk kita semua.